Kui satud jõuluajal Tallinna vanalinna jalutama, võid mõnes varjulisemas paigas või hoovisoppis leida mõne vahva loo, kuulda vanade uste logisemist, salapäraseid sosinaid ja lummavaid helisid. Miks, küsib mõni uudishimulikum, kuna jõulud on imede aeg, mil ka muinasjutud võivad ellu ärgata? Kui te tulete siia vanalinna neid hoove otsima, siis tasub tähelepanelik olla ja kuulata ka, et mis need muinasjutud räägivad. Et nii mõneski hoovis on ära peitnud ennast tore jutuke või õpetussõnagi, nagu näiteks see, et kuidas panna kasvama üks rahapuu. Rahapuu pannakse kasvama tervishoiu muuseumi hoovis. Eesti Loodusloo muuseumi hoovis saab aga teada, kuidas rebane õpetas hunti kavalusega talumehe tagant kaluneppama. Rohelisel turul saab aga näha kullaketrajate muinasjuttu. Siin mööda vanalinna jalutades muinasjutud on pandud sellisesse toredasse järjekorda, et sa saad tervele vanalinnale tegelikult tuuri peale teha. Jõuluajal mängivad lapsed pähklitega rebase mängu. Ja kõik loomad on omavahel sõbrad. Mõni metsik loom saab sõbraks lausa inimestegagi. Kord oli üks prints, kes kohtas rebast. See võis küll jõuluajal olla, sest prints tuli ju tähtede juurest läbi kosmose. Mis printsiga oli tegu, jääb igaühe enda nuputada. Katariina käigus on Jaan meile keset palve, laulab meil üks ööpik. Ja teised kohad on ka näiteks Raekoja tagune tänav ja Prantsuse instituudi hoov ja Nõelasilm. Et tasub kõiki need vaatama minna, et igas kohas on midagi uut ja teissugust. Muinasjutu hoove saab Tallinna vanalinnas avastada kuni 6. jaanuarini.